Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share channel ini agar channel ini semakin berkembang. Kembali akan saya ajak Anda, semeton dewata semua, untuk menyimak dan juga mendengar review dari lanjutan seri Cenk Blonk episode Kumba Karna Lina. Kali ini akan saya tampilkan review video stand up comedy dari salah satu tokoh ikonik wayang Cenk Blonk, yaitu Nang Eblong. Di mana stand up comedy ini menyindir keras kehidupan nyata, yaitu kehidupan sehari-hari kita, di mana realitas kehidupan dibicarakan oleh Eblong di sini. Dan video ini sendiri diawali dengan Eblong mengkritik keras Rahwana yang ingin membunuh Sang Rama. Raga éran-éran saja né, Puk. Sang sorabin Sang Rama paling juang dini. Matiang jani Sang Rama to beneh to. Dé mati Sang Rama, dé mati bojog Diah Sita kan tondén karuan nyak. Monto i Taman suba ngisi kadut nggih terus. Ida nak setia dengan rabi. Oh, Diah Sita sing bakat, panjak mati. Oh. Gumi wog, bojog kudang, kudang umah pun to. Tunyalaken bojog putih to. Dadi sing majalan otak dah, aku gering éran dadi aku. Sing nyak duang cara raga apa dadi. Bedik-bedik itungan, bedik-bedik itungan. Dan kemudian ia juga mengatakan bahwa ia punya seorang anak yang ABG yang menuruti ataupun meniru gaya bintang film atau artis TV yang bermain di sinetron yang gayanya tidak cocok dipakai di desa. Né, bo, besesuai mabalih film sinetron kéné bo dadiné. TV itu kan ada nilai positif, ada nilai negatif. Positifné bakat duduk luung, negatifné bakat jemak kéweh. Iraga ba ngelah panak jumah. Mara menék bajang, ABG, gaya jero bintang film. Bok meribonding, mesemir kuning, mabaju ngemet, baju nadiné selukné. Oh, pungsed nyeloléng, cawet ngenah. Dojo nak truna ago ngrerama uyang-uyangan olih. Yén to tau kén panak gelah keto nyikat nasné. Au, yan gaya bintang film ngoyong di hotél, di malun hotél ada sofa, negak di sofa, ngaba HP, ngontak entip. Malun sofa, kolam renang, adung, cocok, bangus. Raga hidup di désa lantas. Gaya jero bintang film, ngawin ngalih, ngawin ngalih saang, itu bok ada yang memedi kan bisa gawe. Kénkénan men gaya anak di Jakarta, dempo dini dong. Dadi nuutin si dadi, tapi ikuti désa kala patra, dija né nak ngudiang sedeng apa to. Ia juga bilang bahwa kita bisa ataupun boleh meniru asal yang ditiru itu benar. Ia juga membandingkan dengan pengalamannya untuk tangkil ke Besakih, tapi dia belum pernah tangkil ke sana dan dia tidak tahu jalan. Dan ia pun bertanya dengan tetangga dan tetangganya bilang, ke Besakih itu lewat bypass Klungkung saja. Sesampainya ia di Klungkung, ia pun bingung karena ia tidak bisa membaca tulisan yang ada ataupun membaca petunjuk arah yang ada. Dan ia pun dituntun oleh Hyang Widi melihat orang membawa mobil dengan berpakaian adat, dan akhirnya ia pun mengikuti mobil tersebut hingga ke rumahnya. Ini juga menjadi bagian terlucu dari stand up comedy ini yang menjadi juga dialog legendaris dari Cenk Blonk sendiri. Nempo si nempo. Au ya né tempo beneh. Né pelih dan bakat tempo. Raga ba taén. Dot tangkil ke Besakih kéto. Pura Besakih sing nawang. Nah, odalan koné jelih ditu. Panca wali krama pang taén gén idup tangkil kema kéto nyaté. Takon pisaga ija anu Besakih, oh, di Klungkung lakon nyebrang kéto ya. Aget nawang Klungkung to. Mak sepeda motor melaib ke Klungkung. Nganteg di kota Klungkung bingung bo. Jalan makacaan. Tulisan sing ada, di ada tulisan maca sing bisa. Tapi raga kan suéca kén Widi, raga kal tangkil ka pura, tuntun raga aget nak ada nang ngaba mobil. Oh, mobil mewah, di tengahné misi mudang putih, baju putih, misi canang, seruat kéto tepuk, kepung nasné. Né nak ka pura né kéto ya. Milah ngepung anginan, kepung awan, kepung 10 kilo ngepung. Ya 10 kilo ya marérén ané kepung to, adi tiang kepung Pak, Pak to. Nawegang Pak, Pak kénten ka Pura Besakih niki, nggih tiang ka pura, kala tiang ba mulih né kéto ya. Niki umah tiang dajan ngiring simpang Pak kéto. Dan kemudian setelah itu, ia kembali menyinggung soal sinetron atau film. Ia mengatakan bahwa kita boleh meniru, tapi sesuaikan dengan situasi kondisi di mana kita berada. Kéto, bo. Sai mabalih film sinetron kéto, bo. Di film sinetron apa putaré? Pragat film sinetroné, hotél ngenah ditu, rumah mewah, kolam renang, oh. Kéto-kéto ngenah ditu, mobil mewah, oh. Magarangan warisan, selingkuh, oh, tetep selingkuh, tetep di situ. Oh, apa judul film kan misi berselingkuh kéto. Dino kéto, kéto gén judulné nah, héran lah kowe. Apa nang sutradara temen kéto sing ngerti lah kowe sing kéto. Dan kemudian ia menekankan lagi pentingnya jati diri dan tanpa meniru yang dilakukan oleh orang lain. Iraga kan lén jati diri malu kal alih. Iraga idup pangelah jati diri. Nempo gampang, jati diri né penting. Pang da iraga cara kedis siung. Por uruk né kén bos né ngomong bisa. Mat pagi, mat pagi. Oh. Halo bos, halo bos. Oh. Halo bos, mat pagi. Oh. Telah timpal halo bos né kén dia. Gegendong teka halo bos. Mat pagi, mat pagi, asing nak teka, mat pagi né kén dia, bengseb surya kauh, mat pagi. Tu adané niru-niru tuung, milu-milu tuung, sing nawang sesuduk tu. Raga kan diriné nah malu alih tu. Kemudian ia mengumpamakan lagi dengan burung beo yang hanya bisa menirukan apa yang diucapkan oleh majikannya saja tanpa memiliki jati diri yang tersendiri. Dan kemudian ia, apa, menyinggung lagi, kalau misalnya sudah kemewahan dijadikan tujuan, semuanya akan jadi susah begitu. Kita selalu membanding-bandingkan diri dengan orang lain. Sebab kemewahan biasa anggon tujuan akhir, asal kemewahan anggon tujuan akhir, banyak muncul kepentingan, kebutuhan tuh. Tepuk timpal ngelah mobil mewah, raga bingung. Ngelah pis 500 tali, belaib ke dealer, jemak sedan nak. Tuh nak dealer mula ngadep mobil. Sing aba pis baang, tanpa uang muka, tanpa survei, mana dia? Oh, buin ngaba pis, caplok pis malu. Sisan utangé, sisan per ke bank, tuh sing magantung di bank nas naé. Gagah, ngaba mobil mewah mulih. Wah, angkul-angkul kori, wog, pang idang masuk mobilé. Bin mani ngadep mobil kori nu, wog gitu. Nak ngubuh mobil yén sing raga sing penting, sing ada gunan, cerak ngubuh sundel tuh. Maaf, off the record. Kalau salah, coretlah. Keceplosan bunguté. Mawinan raga ngorang kita nak ngubuh mobil setiap hari kan nagih bensin. Oh, setiap bulan iraga mayah pokok, mayah anak. 3 bulan nganti oli, setiap tahun nyamsat. Kurang nagih cuci muka, rebonding, mandi susu, mandi sauna. Oh, sabun pepaya ngelemah, penyapu putih, facial ngesuai, mesin cuci, kompor gas, nagih pipis, air bersih, panak masuk, mayah kembian, pis masuk, sing ada, sing mapelut lengaré. Tapi raga maaf kan penontonnya lengarné ulian stres ini dolas. Mil lengar tapi pasti stres nih gitu. Ai, stres ini ulian sing mabulu ya mula. Raga terima kasih kén Widi ba lekad sing mabulu mawin terima kasih nih mandat nih. Raga orin irit, mawin irit mambu sing taén apa ambu sing mabulu. Tapi adong lebih masugi ngliun nih, masugi barang nih, barang masugi masih gitu. Suka duka. Dan juga Eblong juga menyinggung realitas yang ada seperti sekarang, yang rata-rata wanita-wanita sekarang, istri-istri sekarang tidak mau bekerja kasar, dalam artian yang hanya mau bekerja di rumah saja dan lebih mementingkan kecantikan daripada pekerjaan. Dan tak jarang mereka pun menyalahkan Tuhan yang tidak memberikan jalan untuk adanya pekerjaan. Raga nak éran kén ibu-ibu kurenan raksasa, éran raga. Mawinan éran terus terang kenyataan jani ngedéken PB kacari benu sing nyak. Ah, selem nyén mua sabun pepaya usak nyén kéto. Kubuné cenik-cenik to di uma-uma to, onya wang mengkono to onya to. Wang mengkéné ada sing nyak no. Adan bejumah nusuk moti pas man pis 5 tali. Oh. Ngedikin PB dicari man pis 50 kutang. Nusuk moti man 5 tali jemak. Oh. Apané konslet? Ngorang lantas, wéh, gumi usak jani ada sing gaén, pok. Aduh, alih-alihin kéweh jani adi gumi usak sing otak stres to. Jani begaén bak liu jani apa, gaén apa ada jemak gaén yang penting halal. Mat nagih dadi pegawai negeri dogén. Ijazah barak makeraban. Memaksa pang man kan, jalin ambil jalan pintas, nomok. Tuh. Man baget, wak tiang lah skill. Wak mula belog tuh, bo dadi pegawai negeri. Masuk jam 8, ilang jam 10, pragat ngalih kamar short time gén terus. Baru cenik gaji, wah, unjuk rasa bau. Kesadaran diri sendiri gitu perlu. Kayang iraga aja masih penting sih itu, nah, udah timpal lagi nurin. Ah, bes liu ngomong. Eng, bungut nanti malu sebak-sebak, cerobak puli ke cara kau nyen. Nuturin timpal tuak anggon di awakné sing ada. Dan nep empa bungut. Yan menep buin pelih raga undal mai ngomong orangnya gitu. Adi menep dalah bangka dalah ada gitu raga nyen. Pedalem masih nyama raga nak liu pedalem gitu. Nak mabalih pedalem, 10.000, 800.000 karcisné gitu. Panitia masih pedalem masih tu. Pangidang ya masih ngon mayah raga, pang kembali dana dong itu, itu. Nak makejang pedalem masih terus terang tu. Itulah kurang lebih stand up comedy yang ditampilkan oleh Eblong. Semoga Anda terhibur. Terima kasih dan saya Krisna Windu. Om Santi, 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 Om.